lo fa le tua e o fofongia. Le lo fa le tua e o fofongia. Le lo fa siri le moa. Fia fa lo no tu ai pi. Mas pulu amo. Number 1. O le mea ringa se ki ko pi falo. O le mau ai pese ko ai isi au fai pese i o leva. E pei lao lea. Pa fofonga la oi. Le puni ala va. Benino tia fau. Ai fa fea fa le fatu e nari. Ma atunua. Siaki la pana. Tapu tonta chill. Le 2AP male. Fai fai aso Serenaders. Asuao Felicia Micaele. Le matangi mai se sae. Le fufui fatasio Tia maa. Heavy Tama. Rosa Pai Pai. E vai le mata ofi pe ana fai ai tuma. Ele avia in fai mata ai pia ai fa. Le Rosa ha. Le factor taulanga. Ma le tele o nisio au fai pese ua le masino i lunga o le si fofongo le aturu le 2AP. Ia e whiwhi ai o whalofa whaantalo whaantulu tātou wātu nuu hile nei fo i vaenga o le taia fōu ma lole soi fo manuia e a taia manuia i lo tātou wātu nuu. Ia i le ala whai mai ma le malei fo mai ai whanunga le lei o le nei fo i taia fōu. Ia ma le nei aso fōu le o ngā tutono o le nei vai aso. Ia e mei se fo i o le nei aso fōu le aso lulu le nei, le aso tolu. Ia o le nei fo i masina le masina o te sema lua afe lua se fulu lima. Ia i le pa ia maulunga i lo tātou atu nuu ma lole soi fo manuia ma le langi e mama vi ia le tua o mwhai o na tātou au lia mai le nei taia fou ia ma le nei fo ia so fou ia ona o lo nanga le lei ma lo nanga lofa ia te i tātou ia ua mwhai o na te i ta isaunga le mu mai lo o tau soi fua lau le lei ia e mei se foi ia o so mātou wola ia ua foi tiu te mga luenga o te tofi eilo tātou atu nuu ia e mei se foi so mātou foi vala awina i ngā luenga ia e mei se ai o le au nanga masani a le tātou wala leo le siu fofonga o Samoa le lua api ia mai penisula i muli nu nei e whapena foi o na teito luaina ma le mamalu o siu tātou atu nuu ia e meise ai por kalame fanga solo e meise o le tātou por kalame le nei vaenga o le tai au le talofa Samoa talofa lava ia o la auto o na foi le nei vaenga o le tai au ia tua intupai ia whapena foi o na teito luaina ma le mamalu o siu tātou atu nuu ia e meise ai ia o le nei foi vaenga o le tai au le tātou por kalame o le talofa Samoa ma lor soi fu manuia ma le langi e mamai lu tātou atu nuu i teitai o e kālesia i so se whata whaitaulanga e fia e o lo whapenao na whawhale le malu e a ua foi le suina o le puna vai o le ola ma le tala ina ma le folfola ina o le upu folfola o le tua e a i lo tātou atu nuu e a ua foi le tātou wola whaleanganga e a ua so tātou aisili e a ma so tātou nofuanga e a i le langi ia teitai o le tātou atu nuu, ia malore soi fo manuia, ia e meise ai, ia o teitai o nuu, ia e meise o ainga,
Ia le afua mai maunga, mai lava mai maunga te tele, se ipa ia se au pito i titi, ma lo talo falava, ma lo le soifua manuia. Ia i le nei fo i vaenga o le tai au fou, ma le nei aso fou, ia wa tatou wau le mai, ia o se tai au fou o lo whapenao na manuia, soifua manuia, ia i tūlanga foi, ia ai mai se ai o tiute mga luenga le tatou wa tunu. Ia whatalo whatua i le tatou wa tunu, i le nei vaenga o le tai au fou, ia o fia lava le mea lo e ma futa, ma e ma ua mai ia tatou whaasala launga, ia ma lo le soifua manuia i le nei vaenga o le tai au fou, ia le nei wa tatou wa ulia mai. Ia o le aso lon tolu le nei, o le nei foi masina, ia o le masina muli o le nei tausanga. Le masina o te sema, ia e ala i le fo launga, ma le savalinga o le tatou wa tunu. Ia i to tonu foi o le tausanga i luafe, lua se fululima. Ia pei foi au na masania i tatou polkalame masani, tatou whatalofa, ia me se ai o le whamirianga le tatou wa tunu i tiu te mga aluenga. Me se ai, ia o nei whanau o lo whapenao na whanga solo, ia o ngā aluenga, ia me se o le whanau i a onga, ia i tūlanga o lo whanga solo i foi le nei vai aso muri a lātou suenga, me se lava tausanga se fululua, suenga foi leo le sasalasi, ia whamanuia le tua, ia o tau foi tā penanga i le nei aso, me se ai, ia o le mamalu i nei whai a onga, ulu a onga, si a onga, whapele tātou mtanga aluenga o a onga, ia i tūlanga foi o tā penanga o nei whanau, me se ai, ia o lea lawa wa whanga solo, tūlanga o launga tongi, ia ma le vai tau o le sele selenga nei whanau, ia pei o nei ei foi le nei tau sanga wha lea o onga, malo lava, ia ilo tātou wa tunu. Ia a whai le nai te mafuta mai, ia ilo maunta ma lo lawa, ia le nei vaenga le tai au, a wafoi tūlanga o tāpenanga masani, ia lo tātou wa tunu, ia i tūlanga i ngā luenga, ma le mumoli ina mai o le whanau, ia whai malie, ia tūlanga foi o le nei vaenga o le tai au, ia me se foi a whai le nā, ua e lungo le awala, ua e anga mai foi le whale whainga luenga, ia po e anga mai foi le ofisa, ia i lungo le awala, tautua nalo saunga le mu, whamalom whatalo whatu, ia i le mamalu o le tātou avale, ia ma i la tau o lo whapenana mafuta mai lungo le awale tele, i tātou avipasi, avitaxi, ia ma lor se fu manuia whatalo whai lau pasese, ia avi ele lau fufonga fia foi lele, o le mata ata, o le whatalofa, ia o le whamalo, ia me se foi, whamanuia i le nei aso, o wai pei o le isi lea vai malu, po le sire fuala au malie o le tai au te itasi, pea whapea, lo iese meo lo mamafa i le mafofau a lau pasese, ai lea la euru fale atu tono lau te amvale po lau sa, ia te ia lau pasese, ia ma lor soi fua, good morning, talofa, ia o anga ia whaatali malo, fo i lele, ia vatu ele lau fonga fia, ia i lau pasese, ia ua whape nao na, ma lei fo mai whanunga leo ni tai au, tātou fia whaatasi, tātou whai me fia, e leise mea la a whaapea i fua la, ma mawhai fua le na whawhita auli lo mawhautu lo, ia ai, tātou whai me fia, lewa tātou o mai le whai unga le nei tau sanga, ia male o ngā tutonu le nei vai aso, tupe, pele tupe, ia au le mea taulia, ia o le soifua ma le ola, ma le soifua lau le leia le tātou wa tunu, ia ua mawhai o na maleifua mai ai whanunga le leia o le nei tai au. Whātalo whai i nisi o nanga, penao na whea ngai mga luenga i le po ana po, ia mai la tofu i lesa tiu te le po ana po, i skulati, leo po, ia le nau ma nawa fo ia la tu ngā luenga i le nei aso vi ia le tua, e le whaingo fiela au tau taimi whainga luenga, i tūlanga fo i o le leo maluina, ia o tūlanga o mea tō tino, ia o whale whainga luenga, o ofisa, ia o na fo i o tūlanga o i la tō e whaia lea soni ngā tūla whono, ia o le ngā oi tūlou le nei tai au, ia o la o tau tiute, ia o lea wā whapenao na ofo, wale malu puipuia, ia male wa aia foi, ia o ofisa o whale whainga luenga, ia mauta malawa le malo lea tunu, ia wha malo le onu sai malo foi le tau watai. Ia i la tō foi sa tiu te le pōna pōpe, o ne e le mtanga luenga o le soifo malo lohina, le mtanga luenga o leo,
le ofisa o le fui mu ia ma so se fala po pitonga le nga lulu e lua sful fai tu la o le aso ia fitu aso le vai aso ia fa malo le nga lulu le nawong maea ia vi ia le tua ia pe foi ona ia fa malo fa talo fa tu ile tato tanga luengo se fo malo loina ia iso se fa mai tele mo to tua ia li mo mai tai fo mai ia le sengo tau si soi fua ia tato fa mai tele nai tu sivi ia ile mo tele sala fai ia mai se so se fa mai fa tu malo ia ila tu sanga lu el pono po ia vi ia le tua ia mo manu ia foi le nei foi aso ia wo mai a foi tu te manga luenga sa fe ngai ai malu tato wa tunu ia ona masani ai por kalame fa nga so solo lava ia le tato wala leo a pe nauna tu ina tu ia ile nei foi vaengo le tato le malo le tunu wo lo fa pe nauna mai mo ma fa fonga mai ia ile nei vaengo le tato ma lo le soi fu manuia ta lo fa lava fe lava le meolo e mafuta mai ai ia ile nei vaengo le tato ia fatalo fatu le tatou polokalame ia i lenei vaega o le taeaufou ia i le malo le atunuu o loo faapena ona mafuta mai atunuu i mamao i niusila ausitalia amerika malo lava le soifomanuia ia le motu i saʻi atutuila ma manua ia lenā fatoʻa latou aulia foi le asolua viia le tua ua faapena ona ma le ifo mai foi ia i latou o loo lala mapapao le motu i saʻi ia i lenei foʻi vaega o le taeao malo le soifua manuia malo ni talofa ni ia i le motu i tokelau ia i paaga foʻi ia ma le mamalu ia nei o tatou uso ma tuafafine i tokelau ia malo le soifua manuia taeao manuia lei ai le tatou valaau lenei vaega o le taeao talofa malo lau kalaiga alualu pa ia malo a le soifua manuia i lenei vaega o le taeao fou viiele io vi ele ali ka ko mo le manga vola le malo se kingo ka ko wa foi le lau o soma yo foringa io le rofa malanga le ka ko kai o le kai foi le ri o le maua ia ro mo lo malo aftai lo soi fu mo via wa ko ko ingo sa mo ala longo puiri ia o amerika ya o pai ia vi ale ali be ona e sau nofo ia vi ale ali o lo mo wale malosi ia ma se tai au fou matango fie pe ona e ta o wo so le la su ia foi fanua la nu lau ava si o tato watunu malo ia ka ko wa ve ia mo ngo i fau malo io vi inga mal fa ka in sau ia pakere ni kaya ia lo fa longo amar ko ani kaya lu fola ia ka kai da sio mo pe ngai no pe ngai nga sa fa ngoi le lang ia sa mo ya wa se mo ngi o sa mo ia o e foi ni si o lo mo fa ngo ia wo mo fa ma fa ngai sio mo pe ngai yo fa mo ngi nga ko e pe ngai nga wa lo fa nga so kasia nga o ye fa mo ngi fa kai Kataro fa kisho me fa nga fa tua lo fa ko ngi kaya ai mo se kama fa nga ya ai short yeah a po ma ya kaya ya makaro fo ngai kinga mo ngai kama ma ku ya wai ele ngai me ma ngai yo mo ko si mo ku ioi sa ole lo ke la ngonga ya u wa le ko si sio kinga e ka ke la ngonga le ma ngai yo mo ka ko si mo ku mali yo e mo wal fa mo yang aso uma kai miu ele ya ka kai de ri o le fo e mo wal so i fo mo ia mai kinga ngai ka mama ku e pe se fo yo le ola si o kinga inga ma ku ko mama ku so ma ku ya pakalo foi sunga foi pa se ngai no so ma ku ngai kai ro i lo si o ma ku ma lo ko muri pa ala lo pa ku ia la vale ngai ya se unha ka ko pa nga tire lo fa ku mo oi o finge fa pe foi da inga kuira ia pe foi sunga fa pe ngai ya
palili le siwao ma patua lo faku ina la kuira ai nga uma lo faku forma mai kuira pa anga lo faku mo ko ya fakaro fa to ke la maroni ngai fakaro fa ska como ya kalo fani ya malo la versoi fu ala nga wa failangi fo la nga safiti ma venga sko ingal por kala me ya safiti ngai to ke la ya ke longa ka ko wala leo lo fa ponga mai de ya le montu ya kalo fa ku to ke la malo ni kayao manguia fe au ngal me ngala fe ngai ya fakaro fo sio como ku ya ngong ya pa nga vol ka ipu ile ya ka ipu pe nga fusu foi me si pa ya que lo foi era nga foi si ovami sawa voleva o kalonga voleva kalonga o foi si oveva au que ya ka ipu nga pe me si spa ya que wo foi me fa for dinga la ri cha warkas ya lo fa kuia ngongu ya inga lo fa kuia o sori inga i vai vase ya mongia nga ifo ya fa penga fo ya silo mo kuo fa vela ya ai me se sio makomboku ya fa penga ya ngongu ya fa penga ya su ai salavalu fa kai ya mo se u ngai vai lo polo ya nga va ya so ya ma solo fa lo ya lo fa ku bien ni ya se mga menga la penga i mo so ka ku nga kai malanga ya kiae ya ifa mo nga le ri ka ko ya kai ngai pai pero poco a uma si pa ka mi ke ko lu ala ka ka ya ku ska mo hira ku le enga yo mai lo fo pa ya ale ka su enga kenge ni au panga kenge hoi ai ka fili yo le yusu mai ke longa wa upanga le ya kamanga ka fili mamawi ye wa e pa wale me ye fai keke langa kenge ye panga mafa ia langa manga ia le kau su e menga ngaring fai merkala puya di kau ngai au kenge ri ngau kala pu ngau putu kenge e mai le tau ina le motele mai o le ua ki ere la ako wa ia lo foreri ia ko mo fo se kimu fa o uri isa yo nga ke longa fa penga ko ilo ko piko yo le wo so le la ya le la wa ese ko i male sau malulu foi le va vea sa fa fa kai la vanga usu mai le kai au fa pe ai o la manga ia wo ai ko ki a ko ai mer kiuki yo me nga nenga ko per ko ringa ka mo wo mo ile de wo mo ile de yo song era un ira inga masola ko kinga fe le me ko kianga ke fe roi maoya ya yo faftai vala mai alo fa ku ya mo maru yo faftai afia fusu ngai fusu atu ya ngai fusu yo wa yo le faia onga o i faia o o faia onga le fusu kango ya o ngi fa so po sa fo ya ero fa faftai mo lo sa tau al ta to pokala alo fa ku mo lo so ya fa penga fo lo so la karakang ya fa pia mo i pa ngayange ma faftai tai la mai ya soi fo ya fa pena foi o lo fa kanga soi fo ya ole te mafoi ya po se tasi foi o tatou paanga le uso ya mailolonga ya o lo fa pena ona mafuta mai le moteli sala fai e ante mai te ole o me asa ai nai vai lo palaudi wa le fai mai ya o le fa pe o le a te pena la na ufusu ya te ilo ya o tulanga foi o le fatalofa ma le famanuia ya ale sunga ya mailolonga ya ile nei foi vai ngole taiao ya isunga i fa fia ngainga ya ole mamalu si tatou atuno ya me se foi o nai ona tau ainga ma na wo ma na paanga ya ele ngata i sa mo nei ya le motu i se sae ya me se foi ya nai o la tau ainga ya o lo fa pena ona mafuta ma mai moa ma fa fonga mai tatou porkalame ya i lunga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel. O le nei watu e 5 minute o na tale o le itu lai fitu mantua tale fitu ya se faupoponga o tatou talefou mai le vaenga o telefon mai vai whanua la wala leo se sina whaafifianga o le nei vaenga o le taiao
Ia, mai a whaafonga le tātou atunu, ia tātou talafou, mo le ni fo I vaenga o le tai ao. Whawhiwhianga mai le kampania le Blue Sky, le sifulu tolu aso, le tusanga luafe sulfitu, ma le Blue Christmas. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue just thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't be the same, dear, if you're not here with me. Wala leo numero tasi Samoa. 2AB le si ufofongo Samoa. Wala au mai le vaenga le marketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 whao, wha mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Wala au nei loa i le telefoni. Walu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. 2AB le si ufofongo Samoa. Numero tasi.
Talafalava o talafau mai vai whanua. I talatumua, ua whaamania mai le ofisa so o upo le malo, le saunia I leo lo tātou malo e tali malo le whanutanga le atua o Samoa. Leo le awhai le masina o mati le tausanga lua wheluono. O le tonu leo na whaamautu mai le mai ai o le whaamue na wala au lia whaapitoa mai ei. E le malo o Amerika Samoa le malo tuto atasi o Samoa. Mo le tatala ina o lona mautafono, I le vai aso taruai. O le afoi o whaatonuina suisi ni o malo e lua e whaamautu le polo kalame. Mamata upo le a ave iei le whaamuamua le a toa o Samoa. Ina ia talano ina maso alau pule. E pēne sila fio le a toa o Samoa. O le whanatanga lea ua maua I le avanua mo Samoa e lua. E o mai whaatasia I ona taitai mawhai ni whaai unga mo le manuia o tangata nuu o malo e lua. O le whailoa inga le afionga le palemia I ala aule le male toa le wetea polata I wao Fosi Smith. A toa ima le afionga le kovana Amerika Samoa, ia pula ali Nicola Pula, le na whaamautu wai le lafo mai Samoa, e whaatautaia le nei whanutanga I le tausanga fou. E le sita se fio o iti ngā o le motu si o le mafutanga mai pele I loto o no le maliu, talua fia ngā o le whaamaioti o le HIV/AIDS. Ina ua whaamanatu I Samoa I le vai aso nei le aso whaapitoa mo pui ngole nei whaama I le lalalangi atoa. Na maitau ina I le to o telo nei o tātou tangata, na iei le loi matamalingi, a o tō mānatu I o lātou tau a inga ai o wō, na whano soifua o na ole ngase, ua whaapenisi, ma ima ue pe ana maua I aso ua tō na I le silafia lea ua ao ina I nei unapo. I le tūtau puinga mai le HIV, se manu ua whaasau ina soifua na mau I lea lava mafua anga. O le kone se timo o tupulanga talavou na whaatau nu uina I le malayo anga nu umamea sina I maalifa I le amatanga le nei vai aso, na whaama ite I le matanga ruenga o le soifua malolo ina. Ina ia te tai ei fina ngā loo na I tātou tangata, e sa ili I mafua anga o le ngase, o a fia ngā, ai o awala fo I e pui a mai ai. Na saunoa le afionga le menisita o le soifua malolo ina, I Samoa lava I o le to telo tangata wa a fia o tupulanga. Ma ua whaamauina e le lalolangi. O tangata wa afia I le vairasi o le HIV, e tusa lona whaitau au whai ma le whasafulu, tesi ma le valu, miliona. Ua o se numera te le lava. E tusa ma le tesi ma le tolu miliona nisi tangata fou, wa afia I lea ngase, I le tausanga leana te atunei lua afe lua sumalfa, I le lalolangi atoa. E ui, ina ua whasa fulpasene ua whaititi ai tangata, ua afia talu mai le tausanga lua afe se fulu, ai o lo avea pea mapolenga I so se ainga, o lo iai se tama whanau, se tasi o afia I lea ngase. Mo le whaamai o le AIDS, e tusa ma le ono se lau tolu se fulu afe I la tau ua whano o la tau soifua. E se fulu au talavou na awai le whaamoemoe, e au fia ile au talavou le ekale sia whaapotapotonga Gerisiano Samoa mai whale asiu, o le au talavou katoliko mai vai lima, o le au talavou e whakasa vai te reuta, au talavou e whakasa mai sale lua, au talavou le ekale sia Yesu Keriso le au paia o aso ngā tai mai vai lele, o le au talavou le nofo ali o le alofa tunua mai vai moso, au talavou e whakasa mai vai nganga, au talavou e whakasa mai mangiangi, au talavou Assembly of God leone, ma le au talavou le Osana. We as young people can lead and help our parents, our families, our churches, and our government and communities to support the fight against these health issues. We can be the smallest clans of Judah, but chosen by God for Jesus Christ to be born. Na tā ue nisi o tupulanga talavou, ua ono mea lava le ave le whaamua I tupulanga, e taula mua I le whi au wha soifua maloloina, e peuna wha alawiloa I le nei vai aso. So te lela se le sona mota ma tou nei o tupulanga talavou a wao le vainga ngā le take te ngai el polkalamilo o tupulanga talavou ina ia ole mafau ma ia iloa ia le tu ngā o nei whaama ioti e mesi fo I leo onga tā ua fo I mesi fo I niso tua whawhini le fo te whalongolongo atu iai
le fo ia maua mai le ka nisa pe a fai le fai tui pui a nga fai mai fai tui pui masiaki po maua fa mai a le me fo ina le tama fai fo so mato la ngona ina ia fa ofi fa na mo tupulanga tala vo ta wolo la to le mo la to sao i le fo fonga fai e me se fo yo fati nonga e me se fa ia policies and regulations because Samoa hierarchical Samoa so lai sau mai lunga le fa unga e ta ua fa ina le include yo mato tupulanga ina ia ma fai na ofi atu mato i le mato sao ia fa lawa i tele fo ia ni manatu mani la ngona fo tupulanga tala vo ina ia tau fia nei fa mai awo tu e tangata matutua ia au tupulanga tala vo pe o vaenga ia le target mai ia so it is important in ia include ia tupulanga tala vo to tonu many fai nga fa lot so ia all HIV AIDS ia se fa mai e tunga maunga e le o se fa mai le suna tonu unga e me se lava tupulanga tala vo Samoa o se fa mai fo e tato tele fia va ayo fa tupula ia pe tono Samoa so iso ua uia mala maanga po o so o tali tonunga ile HIV AIDS e fengata lava lona ona fo ia pe afa pe tato tele sisa ilea pe tato titalia ina fo tuanga mai le mutanga lunga o le fale mai po le Ministry of Health mai ma lato fo tuanga awale ale no fo pui ale tato ia me se lava le tupulanga tala vo ia pe fa autu lava e tupulanga tama ita wa o le HIV AIDS unga matunga e tupulanga tama ita O le tautua le matanga luenga o le soifua maloloina ato ai mana pa anga e pe o le UNDP Global Fund o le malo Samoa ato ai ma le ADP e mata i tūtūlanga umai na ia tau nuu ai Samoa i se lumanai e soifua manuia umai tangata nuu. Pei o le utu i le famo e moe i le nei e fiafi. O le famo e moe. E le pei o le famo e moe o tangata e o le lalolangi. O le famo e moe e tau mate mate. Te fia fai loa le famo e moe o loa umai le fionga le atua. O le famo e moe mausali. O le famo e moe fa vai le lei i le atua. O le famo e moe fa penao na fa maonia e folfolanga al tuspaia. Hallelujah. Ai umai le tāua o se tasio vaenga o le nei o fiafi. I le tāua o filifilinga iti. Po o mea iti e fa penao na taunu uai mea silisili. Ua whaamawina le pa ua le tau o le penisini ma le tiso ai si itia le tau o le karasini le masina o te sema. O le tau o le masina o te sema, sa fuafua ina mai le oka soao umo le masina o ke topa sa whaapeo na taunu umai ia pia i le masina o Novema. E te lero i tau sa whaapeo na awhia i le tau mo soao ua le i whaamaina. Ma soao ua mai o na whaamaina i le whaanga solonga o le tausanga lua whelua lima, e peo na ta ua le pepa o whaamatalanga, mai le mtanga luenga o tupe. E peo le taua i le vao Ukraine ma Lucia, o le siitia o tau mo tiutia o loa Amerika. Whaapea le OPEC po le whaala potaputonga e po lea ma tufa-tufaina suau u, ma le fitu na inga o sapalai suau u. Ma vaenga umai o loa awhiai le whaatulanga ina o tau mo suau u, lea o loa iai, nai fesuia inga la te tau mai i le temine nei. Na saunua le awhionga le minista o tupe, ia ana po mulipola ana rosa a le molio o le tau fau al penisini lea ua iai lo tātou atunu u, e lua tala iwa lo sene i le lita. Tolu tala se fulu sene i le lita le tau le tiso, ma le karasini ua whaatawina nei i le lua tala fitu se fulu sene i le lita. O loo fe suisu ia i pea le tau le soaho u le tātou atunu u talu mai le amatango le tausanga le nei, o na o mafua anga e peo na whailo i le pepa o whaamatalanga, mai le matanga luenga o tupe. I tala mai le Pasifika, ua atoa le tolu se fulu pasene o le atunu o fiti, o whanau o lewa whaamawina le maua i le ola mativa, e le o le leifo i le se o manga o lo o soi fuai. I whaamatalanga le te o whaavau malo New Zealand ua whaeloa mai ai i le urua i le potia le amalo. Na whaia e fua i lunga o whaamaumaunga na au ina mai li tusi ngai ngoa le tausanga lua whelua tasi, e le ofisa whainumera whaamawina le atunu o fiti. O whanau e peo na tā ua, e le na o se le ni rātou te le maua,
Ai ua unga le tūlanga o leo o lava I vaenga whaavai o le soifuanga I peo me ai, va inu, a ua onga, au nanga wha soifua maloloina, a toa malawalawa la tau te leo maua. O se tala wha noa noa mo ta itai o le malo, ai meise I le loa loa o na tangata nuu, ma ua o ngā tele lea li po te wha au Sofia I manatu I vaenga I tu tau na whaia I matanga ruenga. Ma whaala puta o lo ngā lulue mo le soifua manuia o whanau, I fiti ina ia sila tutoa I vaenga nei. Ua whaia le tula whono I le malo tonga, o le ale toe talia ina le avatu I ona lau whanua mai isi atu nuu, ni ta awa le ua silia I le ta I se fulu tausanga pe siliatu. E se lau afe ta la tupe tonga le sala le tangata e so lia lea tula whono, e tu sa lea ma le wha se fulu tasi afe, fitu se lau limba se fulu walu la Amerika. Na li patia e le tiofa avau maloa New Zealand, o lea wa ave fo I le avea I le mtanga luenga wafu, ina ia mata I tuhuta ma wha momoli, e mawhai aio na wha tino loa le finangalo le malo, ma e amata atu I le masina o Februari le tausanga fau, o na wha mamalu le tula whono. E ui I le te o nisi le tula whono, ai ua ta maui wha maumaunga loa ia o tula whono ma wha salanga, ale malo tonga, lea whaai unga ua whaia e ona taitai. Talafona mo le nei vaenga le aso, manua tele fuafuanga o whianga I malea tunuu. Matou le puni ala va, matou te fia e whalongolongo I le 2AP. 2AP, si fongo Samoa, na mua I malai le pueina o fatu fatunga o pese Samoa, a tu funga fatu pese ale atunu. Whaafofonga I le 2AP, I lunga o le 5 o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha mo iwa tasi tesi male tasi.
Le na wa whaafonga lo tātou wa tunuu, ai le ni fu i vaenga o le taiao, ai a tātou telefon mai vai whanua e mese fu i o nisi o whaafifianga, musika su i whewhiloi, ai le ni fu i taiao ina ua se fulu ma le fitu minute le wate e li tu le fitu, e le tautua ma le unanga la, wala leo si ufonga o sa mole tu eipi, e a mese foi, e a pe ona whaafonga lo tātou wa tunuu mai a tātou telefon, mai vai whanua pe ona saunia ma tāpena hina, e sunga e matau aina i sa ako le vaenga o telefon mai vai whanua. E a whatalofan whamalo atu le tātou atunu, e a pe a whae le nawhatoa maua mai a tātou whansala launga i le nei vaenga o le taiao. E a pe i foi ona iai le tātou Port Kalambe o le talofa Samoa. E a whamalo le onu sa i malofo i le tawata i malofo i le usu le tātou atunu. E a nisi o le atunu le nāua tau nui whale whainga anuenga. E a mese lava e a i lātou i whale ainga e a matulanga o tāpenanga o tau mawha wale malu o le taiao. E a mese ai whantano whamalo atu e a iti nam te mama tutua. E a i le nei vaenga o le taiao fau, ma lor so i fau manuia. E a teimi fau i le nei le nawa tāpena atu fau i e a tūlanga o le malu o le taiao. E a le au ngā sese, ma le au tautua. E a wā fau i e a tūlanga e a o le inu ai o le fuala au. Whamanatu masani lava ia mo i la tau alofa penau na inu fuala au. E tautu nase malu o le taiao. E a le inu ina fuala au. E a matūlanga fau i o le teimi. E a mai tūla inu ai le fuala au la tauia. Le nei ua sifon malaiva minuti wa teile i tūla fitu tel tonu. Whawa pēr tātou whawhiwhianga liu mai, whawau. E a le tātou Port Kalambe o le talofa Samoa. Boni e, ma le whawhiwhianga Jingle Bells e a i le nei fo i vaenga o le taiao. It
O le fiva o pona iwi, o se whaamai e pipisi ua awhia ai Samoa. O se whaamai e taatele atu ni ui mawhanawhana le tau, e pei o Samoa, ma isi atu motu o le Pasifika. A whai e ue e le namu le tangata ua maua i le nei whaamai. E ma whai e le namu lea o na toi ui isi tangata, ma awhia ai i le fiva o pona iwi. O aunga e vave o na iloa pe a whai wa awhia le tangata i le fiva o pona iwi. E a awhia ai le fiva, ti ngā le ulu, ti ngā so onga o le tino, ma pona iwi, whaafau-fau, ma whaasuati, e fula-fula le ua ma pata le tino. O tangata e pita sili o na awhia ngau fia i le fiva o pona iwi. E a awhia ai pepe ma whanau la eti. O matua tausi, ti ngā matama e taito. Whaapea fo i matangata i ai ngase tū mau. E onga tele a awhianga o tangata wa awhia, pe atuai o na whaitonga fitina. E ono a vea ma mafuaanga e mali wai. Whautuanga, mai matanga iwenga i soifua na ringa. Christmas trees so holly, make everyone so jolly.
are Punyalava. We listen to Radio 2AP on AM 540, FM 107.4, and 91.1. 2AP, the voice of Samoa. Whawhiwhianga musika sui whiwhiloi e me se whau tātou whansalonga whapisi nisi. Ele nei fui vaingo le tai au ina ua a whatonu le tu lai fitu. E tautou fui ma leo nanga la wala leo. E le siu whonga o Samoa le nei vaingo le tai au whamalo le usu le tātou wantunu. Ma lo foi ia i le nei vaingo le tai au pia whaile na whato a maua mai. Ia tātou whansalonga. Ia whaile na e te mafuta me lunga le waltele. Tautou nalo saunga le mui e whapenao na. Ave ilo whamua moamala o whamafa. Ia wā lewa awhar fitu. Ia tel tonu foi. Ia wā mata foi o na poloka le awala. Ia mai la tau foi o lo usu mai le ngā luenga. Ia mai se ai o le momoli ina o nei whanau. Ia a o isi le nau ta pena i tūlanga o launga tongi. Ia nei whanau i le nei aso wa tanu lava na mata mai le nei vai aso. Ia mi se foi le lava i aso. Ia o lo whanga solo lava tūlanga o launga tongi. Ia ana ialo ma whanau i tūlanga ia onga. Ia ele ngatei onga tūlanga lua. Ia ma kolisi mau lunga. Me se foi ia onga amata. Nā whamaloa toi foi. Ia whionga i sunga i pule a onga. Ia o le mamalu ia li mata mai tai whai a onga. Ia o lo whapena ona. A o tauina foi le whanau. Ia pei ona whanga solo i foi. Ia ile nei foi tausanga la tau ia. Ia lea foi ua mawhatasi. Ia ma le whitalainga whanso tau loan setu savelio. E le nei vaenga o le tai au. Ia ua foi le tātou Port Kalame. Ia i le nei foi ia so fau ma le nei tai au fau. Ia tūlanga foi pe ona ia le tātou Port Kalame o le talofa Samoa. Ma lor soi fau manuia whanso o le nei vaenga o le tai au. Ia, maro le rangi, maro le whonga tuai. Ia, soi fau manuia foi le tātou tunu wāt foi le mai mo mai malwha whonga mai. Ia, tātou le whare ni as fau e misero o ngā tono ni vai aso. Ia, misero le urai vai aso ni masina. Tāna whātu, ia, malo le olusai, malo foi le langi matafi le nei foi aso fau. Ia, mara nei taia fau, au foi o pa ia mama malu ma sa whai nung tāu tātou tunu tuai. Io le ale o iskakala. Io e le kai ken whainga o iskakala. E peka ke o i peka ke le o ia e ku maua kamanga ka ke fiwa e pole i fea ma fea. I le sui a e ku mau pea. Io e. Ia langa o kou whai wā whapenga. Ia o le tātou tunu. Io e. Ia, na, ai, maroro so i fua mauia. Maro whare usu. Ea melo tai au. Vai aku pe o ngā whakoa mga ingu se kima. A pe ngā foi un ka pengar ka e au la gou. O e pe o le wala masania lea ka kou. A kami mai ngā, ia e kami mea ngai mō ko koesi. Ia e. Wa pe so le whakor ko ang raka lea i ko koesi e mea. Ia wala e lukarari mai isi mea. Lukarari isi mea. Ia wala e ka kumul ka mga e lukarari ma. E pa mei as fulsenge na paua, ia e oa i. Ele o koesu, ele se ngofia, wala se le fulsenge na kou. Ia ole na ia pe foi ona mai bom fong mai tātou tunu ia e fata ua lava le malu o le tai au ma tūlanga foi e moi la tu o le ingu fola wa pe au maui maka fili vai ngai e ingu fola ka ko ofisa pero ele toi sa wa ka fa lo mai le la ka penga mai foi mai fusu foi le palau ia ona koma o la su yang kenya o le la manga o ya tafidi ma mau ta pe fe se ke me ku ya yo foi fusu ka ma e mo fo a tiro e pi e ma ku mau la ro le dinga ma e che pensula so le ka ma mo ya le fo ngia isu a side step mai ka ma ya ma kware de o ka mai esa le kala foi le ko lu spul fai a fusuanga le ia se malo e malo o le la culpanga ia o nisi o vaenga foi pe ona taltano e foi male to fai a faso ia ile nei foi vaenga le tau o matan poloka mele to wanga mai ia to pitolo ferolo wa
O tairo ye tua matato savai. Ia ne ia i fōringa masarina tō taulanga. Ia o te lo liso whāna o loku ua. Te lo liso longa tongi o mai a. Te ro la o le pisi masani o le pisi vore lo tātou tangata whainga ruenga. A tono lo ye ni so longa tongi o totoi. Ia ine ia e le tal whatai ma le a. Voi e inso longa kongi fo io a o ngai tua. O kua ko le taulanga. Ia o le whai mai nei le taulanga. Pera ka ko ho le reita latu i le whakasa. Ta se o lo whanga e tere ni tāwhai tasi mai ni so longa tongi. Ia e o lunga ai o le tele ua fai maari e mea le tunu. La hua mata o nga solo atu malo. Ia ia tulaga masani na tau i o le whiawhia i o le tunu. Ia ma la lauso o tō tele. Ia fai maari e mtoi whatala whatu. Iyo e hea o le na. Ia pe o na tāua fo i le ia whanso. Ia tūlanga fo i o le poloka le awala. Ia ma le usu mai o le tō tele. Ia tele tanoa tui fo i le tai au. Ia i vaenga fo i o le tūlanga wal nei vai aso ia le whanga solo i launga tong peo nei tāu. Ia meise, ia le veso mulmuli o suenga le whanau, ma senga sifululua. Ia tūlanga fo i ia wala tū tāpenanga mo le tausanga whawai, le tausanga fau, i le universite. Tele au si launga tongi o kulveso le wa uma. Ia fo le tātou NUS, asa vaenga te o le toi. Ia ma niso suenga ma lo foi lo sai matua ia me se nei tātou whanau o tau whamai anisi o programe foi ia ma nai matua le sairi lava no le whaia o ngai me lipo te ka mai me se makuere i aru longa ko ia makuara e ke aru me lipo ke ka mai o tau sanga atoa o talo ku wala ala ka suena vangoa mai lima ia ia vangoa nga e mai lipot ala fu ma ko mi pidi ia io wa isi a ko pa nga ale ko ngi pidi io malo e ia si me ka ko fai me fia ka ko kadie ya o le wala la ka vai va ia ma wa fa tau mo va por ka ko sai ya spefia ka ko kala ngoa fo de nganga o tu simasi ya o le pisi na le wa isi o tatu o tunu ia tūlanga pisi na le wa ia ia me se fo ia o le maua tu fo le to telefo ia le wa sia si mel tatu o tunu ia ma to telefo ia to le tu o le tunu ona o vai tau le nei o sfefia ia ma tūlanga fa mo telefo ia tatu o tunu pe o sao fai poiponga ia wa pe o le vai tau nei e tele na tu mai fa mo te tele a inga me se o tatu o tunu te ro le si me se le matango fiel ngi la lang ke le ka koi swinga ia wa so ai e ka i fa ri ma o ko kausanga fa ko ka vai ska ko ngu sa ia nga fo ile ku ri si ma kausanga ko fa ko sa o ba fo so la ya era kwale si va so ke ia vai ko sa fo ai tanga tanga sa fa to tonga fo ile parmen ya le foi la cosa le foi la yo sa o le ma ya nga ke le foi ya ngoi ka ke ba wa ngai la ko le wa yo sa wa vai e ba ka vale wa fa so ku le se spea al ka vale fa ka mai va foi ka mai ya wa pe fie ke le ka ko e e fa ka ka manga ku sa o ka vale ma ngai e foi o mai ka ko foi ya so fia ya au ye singa fa se e foi le ko so la ki ke ko ka mai ya ku se ka ngu mai ai o lo ka ya foi o ka ya pa u le ale al plu peki le foi ya ka mai bo pu sai sa o ka va ngwa le maua ya wai foi de o fa ko fe lo ia inga ia ko wa fio mai ya pa wa me o le kapenga le ia va nga foi le wa e al mosa mo foi le kung pa ya o ia foi nga ia se singa foi wa le singa me a lo ngi ko ka ka o mai no le o dai nga mo foi o ta ai fa fetai na yo tatu ai nga na yo tatu wa tunu ia wa pe o fa man yanga ia le o fa penana se sa amal tatu wa tunu ia me se la vo fe si inga fa pene ia ai sa o ila o ngare ke le o fa la ve alo lo fa pe si dia ngo fo te mesina usa la le vidi aku
Ya whatever me. Le lo que lo kui kual mo ka fonga de. Sa cara le foi foi calamari foi a foi a sau palangi e kurisi mai sa mora sau ka fau. A sau sa mora sau e plok. Sa le le. Ma kwa le mas me ko te ka ke su ka. Kusa ma kwa mama. Kusa sali mama e le fa pe a kusinga me ven. Kusa pa wan me nga anu mga ya. Ko ya nga lava mai nga le. Eu foi na se vai ela a kwa fa mai le sika ka foi ni ma ko eu se vai. Ele no lo ma ko ngala singa la. Ngala. E que no ka ka ma fiel venga. Ole sio ka uso le o ka isala. La lo manu. Wa pe ole o se kasi nga uso e fai a ke le me ale. E vai mai lo me fofa mai. So le manga ia i o se vai. Ai da nga ka fai uso so. Io. Fai uso. Fai ko fini. Io. Eu kai lo a vale. Wala ya se eu ya tafa. E mai tai se ko fini fo. Scamo fokia o uso. Baro. Akero, kaspea o isa fugi. Ya taulo niu ma sa fugi ma pa io le fio anga ma. Ia tasina vai ngale ua ta pena la tu fatfalenga. Ia, Pole kare sia metisi na isa funi. Tara por masino e nuali o to sofo. Ia. O sia ia vai nga tere fai ngo to sanga. Ia. Se kare sia le vai ku le mai. Ai ala tu fatfalenga. Usanga maru maru. Ia bo mai aku foi so fale o ngale te tala. Magaya. Io, e mana ia wa pe ana tan no fui. E pe e tu wa fa mo te telefone fai un ol tau sang. Ai mai se lava. E mai e malva nga le fafu. Tu la mo faul falenga o sa o fa. Ia mai se foi. Ia ni so asi singa mulmuli no ma fio anga. Ia mai se eu ole na o ma o foi ma to tu foi le foi na report me ta to vai ngol telefone. E al fale nga pepe foi le fi ongo de pe. Ia wa pe o isina fa mo te tele wa le tele na faltawa. Ia me sei la. Ia wa pe ole ni ia vai so le fa maluina ile fa ma e foi le HIV AIDS. Le na ia fa mo tele le na fa te ia ina ile malai o nganu. I malifa. Ia o se tu langa foi ta to te tu fa tasi. Mai la to wa afia. Ia me se foi ia ila to wa ma le soifua. Wa le wa mai atu fo ina fa Manuel tato atu no masina to o kitopa tu langa fo yo kanesa le ye pe le wa makanga ka ko vai ko ko fo masinga ma fa ya ko le fa se fa la uloa ya wa fo ni por kala me fo ye le la lo lang ya ko ai nga ko ye Pacifica ya so se atu ya la pe ra le kamara le o le AIDS ya o la en ma fo ga nga me Fa mai. Ya, ai fo. E qua kia ma fo. Me ai. Ya, ora nga fa me fa. Ya, ora nga. Pa so ni se le malo le tu nu le mai mo ma fa fo mai le ta por kalame e me se foi por kalame le ta to la leo ma le ala ta ni vai ngol ta yao. Fa antalo fa tu ya nu lua fio o le pule fale afa. Ya fa pe mai manuel por kalame fa so o ya me se foi le sunga dwayne ne vai ngol ta yao. Ya o la lo fa mai nu lua i le tauso ya la lo manu. Ya kai sala ya matile matiasi fa pe mai ta manuel lo sunga o fenga ia matiute. Ia ile nei fo ita eao alofa atu i pa anga umale tu ai pi alofa fo i mo o lua. Ia o lunga le tātou YouTube channel. Ia whape mai Good Morning Samoa. Happy Wednesday. Ia o lo mafuta mai nai Mount Albert. Ia i au te loa. Ia o lo whape mai. Ia o le sunga ia asi sa lantu pa i pira asi. Ia se tasi fo io. Nisi male mamalo le tātou atu nu pa anga. Lo mafuta mai mo mai lunga le tātou YouTube channel. Ia e misai. Ia o le tātou por kalame ne vai ngoli tau. Tātou se sina whawhiwhianga. Te liu mai whau pea tātou whasoa ma tanoanga. Lunga o le tātou por kalame o le talofa Samoa. Ifi lele ma le whawhiwhianga longo tangitangi.
samai te kirisi masa Sa pena mea uma manelo so pia pia ua pana umai le mesia Longo tani wala samai te kirisi masa Sa pena mea uma manelo so pia pia o sana maane Te kama pile mu Na pupulai le te tu E wata pia maa Kantama ufana umai E wata pia paano Singa ua maluma Oia ole tupu le aliwa pia Longo tantan Wala samai te kirisi masa Sa pena mea uma malelo so pia pia ua pana umai le mesia Longo tantan Wala samai te kirisi masa Sa pena mea uma malelo so pia pia o sana maane Maria mai Josefa ina tula imao o ati betele ema o a ua pidia te whana mai ai le mesia o ia ole tupu le tamalea na malo ia longo tantan wala samai le kirisi masa sa pena mea uma malelo so pia pia ua whana mai le mesia longo tantan wala samai le kirisi masa sa pena mea uma malelo so pia pia o sana maale Walua le mananga le pita ole awala matau le noa Pate engala ua e tangata Nane mau te whaanoano Ua le ai o se anoa Ua na ole wha leo mau Lea ona ua mamoa Longo tantangi Wala tamai te kirisi masa Saka pena mea uma malelo so pia pia ua pana umai le mesia Longo tantangi Wala tamai te kirisi masa Sa pena mea uma malelo so pia pia o sana maale Longo tangi Wala tamai te kirisi masa Sa pena mea uma malelo so pia pia ua pana umai le mesia Longo tangi Wala tamai te kirisi masa Sa pena mea uma malelo so pia pia o sana maale Sa pena mea uma malelo so pia pia o sana maale The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining till He appeared and the soul felt its worth. Oh
ia o le langi o tala I mai e le aingi mea valea o mai ai o le atua lea o whana umai ma soifua I ni mea umamamalo ai ua taunu uvalo anga safai I le tama o le awhana umai o le malo fai mea tonu o le matai e le ai oni mea nuti e fai ai e le ai oni whaalave lave pave oso ai o le tata ngase te le ai povi mapua e mamate oni tonga vapea tupe fai tau afe amu ia o le langi o tala I mai e le ai ni mea valea o fai ai o au le atua lea o whana umai ma soifua I ni mea umamamalo ai e le ai o se loto whaapito whaaitu au tau o na lavatino su e manuia I au ala pio e nana fualete te a e le lilo e le ai o se fulu fulu lele si me ai ti te I ane wamane e na ole pi a mimita wa pepete a to ulo ona fulu e pa e amu ia o le langi o tala I mai e le ai ni mea valea o fai ai o au le atua lea o whana umai ma soifua I ni mea umamamalo ai le ai o se tau whaaleanga mana mui mui to e alu fai le tala na ole na talona lau lau fai vai manga e uongo whamale pe maputanga e le ai ni mau e kale sia isa I tangata po o ai e paia alofa I le atua male uso mafatia o paulea o le mea e mo o mia amu ia o le langi o tala I mai e le ai mea valea o fai ai o au le atua lea o whana umai ma soifua I ni mea umamamalo ai amu ia o le langi o tala I mai e le ai ni mea valea o fai ai o au le atua lea o whana umai ma soifua I ni mea umamamalo ai ma soifua I ni mea umamamalo ai Le wala leo numero tasi Samoa. 2AB le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia I se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa I le telefoni. Valu whaalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaala wiloa. 2AB le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Whawhiwhianga musika sui whewhiloi, whansalonga whapisinisi le nei fwoi vaenga o le tai ao.
Ia i le tautua fui ma leonanga la wala leo si ufonga o Samoa pe ona il whawhiwhianga na mai le au whaipesa le puni a la waa. Ia i le nei fo i tai au fou whamaloa toi le uso le tātou wa tunuu. Ia pe a whai le nā ua e mafuta mai tono whale whainga ruenga. Ia po tono le tā vale. Ia po o whea fui se meolo e mafuta mai ai. Ia le au whai whato anga la tō via. Ia malo le uso le nei vaenga o le tai au. Lewa tā tonu le tula e valu. O si mai al whawhunganga le atunuu, ea i le toe whasalawina o tātou talafou, ea pe ana sauniam tāpina ina, tū whatisia whonga ina atu, e le sunga matau aina i saako. Talafalawa o talafou mai vai whanua. I talatumua, ua whaamania mai le ofisera so o upo le malo, le saunia i leo lo tātou malo e tali malo e le whanutanga le atua o Samoa. Leo le awhai le masina o mati le tausanga lua whelu ono. O le tonu leo na whaamautu mai le mai ai o le whaamue na wala au lia whaapitoa mai ei. E le malo o Amerika Samoa le malo tuto atasi o Samoa. Mo le tatala ina o lona mauta whono, i le vai aso taruai. O le afoi o whaatonuina suisi ni o malo e lua e whaamautu le polo kalame. Mamata upo le a ave iei le whaamuamua le a toa o Samoa. Ina ia talano ina maso alau pule. E pēne sila fio le a toa o Samoa. O le whanatanga lea ua maua i le avanua mo Samoa e lua. E o mai whaatasia i ona ta i mawhai ni whaai unga mo le manuia o tangata nuu o malo e lua. O le whailoa inga le awhionga le pāle mia i ala aure le male toa le wetea polata i wau Fosi Smith. A toa ima le awhionga le kovana Amerika Samoa, ia pula ali i Nicolau pula, le na whaamautu wai le lafo mai Samoa, e whaatautaia le nei whanutanga i le tausanga fou. E le sita se fio o iti ngā o le motu sio le mafutanga mai pele i loto o no le maliu, ta lua fia ngā o le whaamaioti o le HIV/AIDS. Ina ua whaamanatu i Samoa i le vai aso nei le aso whaapitoa mo pui ngole nei whaama i le lalalangi atoa. Na maitau ina i le toa telo nei o tātou tangata, na i le loi matamalingi. Fua na mau i lea lava mafua anga. O le kone se timo o tupulanga talavou na whaatau nu uina i le malayo anga nuu mamea sina i maalifa i le amatanga le nei vai aso, na whaama ite i le matanga ruenga o le soifua malolo ina. Ina ia te tai ei fina ngā loo na i tātou tangata, e sa ili i mafua anga o le ngase o a fia ngaunga. Ai o awala fo i e pui a mai ai. Na saunoa le afionga le menisita o le soifua malolo ina, i Samoa lava i ole to telo tangata wa afia o te pulanga. Ma ua whaamauina e le lalolangi. O tangata wa afia e le vairasi o le HIV e tusa lona whaitau au whai ma le whasafulu, tesi ma le valu, miliona. Ua o se numera te le lava. E tusa ma le tesi ma le tolu miliona nisi tangata fou, wa afia i lea ngase i le tausanga lea na te atu nei lua afe lua sumalfa i le lalolangi atoa. E ui, ina ua whaasa fulpasene ua whaititi ai tangata ua afia talu mai le tausanga lua afe se fulu ai o loa vea pea mapolenga i so se ainga o loa iai se tama whanau se tasi o afia i lea ngase. Mo le whaamai o le AIDS, e tusa ma le ono se lau tolu se fulu afe i la tau ua whano o la tau soifua. E se fulu au talavou na awai le whaamoemoe,
E au fia ile au talavou le ekalesia whaapotapotonga Kerisiano Samoa mai whale asiu, o le au talavou Katoliko mai vai lima, o le au talavou e whakasa vai te reuta, au talavou e whakasa mai sale lua, au talavou le ekalesia Yesu Keriso le au paia wa suenga tai mai vai lele, o le au talavou le nofo ali o le alofa tunua mai vai moso, au talavou e whakasa mai vai nganga, au talavou e whakasa mai mangiangi, au talavou Assembly of God leone, ma le au talavou o le osana. We as young people can lead and help our parents, our families, our churches, and our government and communities to support the fight against these health issues. We can be the smallest clans of Judah, but chosen by God for Jesus Christ to be born. Na tā ue nisi o tupulanga talavou, ua ono mea lava le ave le wha mua i tupulanga. E taula mua i le wha wha soifua maloloina, e pe una wha alawiloa i le neiva yaso. So te lela se le sona mota ma tou nei o tupulanga talavou a wao le vaenga ngā le take te ngei el polkalamilo o tupulanga talavou. Ina ia o lole mafo fauma ia i loa ia le tū ngā o nei wha mai oti. E misi fo i lewa o ngata aua fo i misi fo i niso tua whawhini. Le fo i te whalongolongo tu iai. Le fo i e maua mai le ka nisa pe a whai e le whai atui pui pui. Ia o ngā whai o mai whai tui pui pui masi ake po maua le wha mai. O le me fo i nā le tama whai fo i so mātou langona ina ia wha aofi whanau ma tupulanga talavou. Tā walo lato leo malo lato sao i le fuafuanga whai. E misi fo i o whatinonga. E misi fo i policies and regulations because Samoa, hierarchy ko Samoa. Kusala e sau mai lunga le whaunga e tā ua wha ira le include i o mātou tupulanga. Ina ia mawhai atu na ofi atu mātou i le mātou sao. Ia whaalawa i tele e fwoi ia ni manatu mani la ngona whai o tupulanga talavou. Ina ia tau fia nei wha mai. A wau tua ia tangata matutua ia au tupulanga talavou pe o vaenga ia le target mai ia. So it is important ina ia include ia tupulanga talavou to tonu mea ni e whai na ngang whaaloa. So ia o le HIV AIDS i o se wha mai e tū ngā maungaunga e le o se wha mai e le lesuna taunu unga e me se lava tupulanga talavou o Samoa. O se wha mai foi e tātou te le e fia waaio wha tupula ia pe te tono Samoa. So i so ua uia malama anga po o so o tali tonunga i le HIV AIDS. E whaingata lava lona ona fo ia pe afa pe tātou te le usiusta i lea pe tātou te talia ina whautuanga mai le tangaluanga o le whale mai po le Ministry of Health. Mai ma lato whautuanga a wālea le no whapuipui a leo i tātou ia me se lava le tupulanga talavou ia pe e whaautu lava i tupulanga tamaitai wa o le HIV AIDS e unga matunga i tupulanga tamaitai. O le tautua le matanga luenga o le soifua maloloina, ato ai mana paanga e pe o le UNDP, Global Fund, o le malo Samoa ato ai ma le ADP, e mata i tūtūlanga umai na ia tau nuu ai Samoa i se lumanai, e soifua manuia umai tangata nuu. Pei o le autu i le whamoe moe i le nei e fiafi. O le whamoe moe. E le pei o le whamoe moe o tangata e o le lalolangi. O le whamoe moe e tau mate mate. Te fia whai loa le whamoe moe o loa umai le fionga le atua. O le whamoe moe e mausali. O le whamoe moe e whaavae le lei i le atua. O le whamoe moe e whaapenao na whaamaonia e wholafolanga le tuspaia. Hallelujah. Ai au mai le tāua o se tasio vaenga o le nei fiafi. I le tāua o filifilinga iti. Po o mea iti e whapenao na taunuu ai mea silisili. Ua whaamawina le pau o le tau o le penisini ma le tiso ai si itia le tau o le karasini le masina o te sema. O le tau o le masina o te sema, sa fuafua ina mai le oka soa o umo le masina o ke topa sa whaapeo na taunu umai ia pia i le masina o Novema. E te lelo i tau sa whaapeo na awhia i le tau mo soa o ua le i whaamai na. Ma soa o ua mai o na whaamai na i le whaanga solonga o le tausanga lua whelua lima, e peo na ta ua le pepa o whaamtalanga, mai le mtanga luenga o tupe. E pe o le taua i le vāo Ukraine ma Lucia, o le si itia o tau mo tiutia o loa Amerika,
Whaapea le OPEC po le whaala po te putonga po lea ma tufatu whaina sua u, ma le fitu na inga o sapalai sua u. O vaenga umai o lo haafiai le whaatulanga ina o tau mo sua u, lea o lo iai, nai fesuia inga la hei te tau mai ili te mine nei. Na saunua le afionga le minister o tupe, ya ana po mulipola ana rosa ale molio o le tau fau le penisini lea ua iai lo tatu o tunu u, e lua tala iwa lo sene ili lita, tolu tala se fulu sene ili lita le tau o le tiso, ma le karasini ua whaatawina nei, ili lua tala fitu se fulu sene ili lita. O lo ofe suisui ya ipea le tau o le soaho u le tatu o tunu u talu mai le amatango le tau sanga le nei, ona o mafua anga e peo na whailo le pepa o whaamatalanga, mai le matanga luenga o tupe. I tala mai le Pasifika, ua atoa le tolu se fulu pasene o le atunu o fiti, o whanau o lewa whaamawina le maua i le ola mativa, e le o le leifo i le se umanga o lo o soi fuai. I whaamatalanga le te o whaavau malo New Zealand ua whaeloa mai ai i le ulua i le ipotia le malo. Na whaia e fua i lunga o whaamaumaunga na o ina mai li tusi ngai ngoa le tusanga lua whelua tasi, e le ofisa whainumera whaamawina le atunu o fiti. O whanau e peo na ta ua, e le na o se le ni la te le maua, ai ua onga le tūlanga o leo o lava i vaenga whaavai o le soifuanga e peo me ai, va inu, a ua onga, au nanga wha soifua maloloina, a toa malawalawa la te le maua. O se tala wha noa mo ta itai o le malo, ai mese i le loa o na tangata nuu, ma ua o ngā tele lea li po te wha o Sofia i manatu i vaenga te tau na whaia i matanga ruenga, ma whaala puta ngā lo ngā lulue mo le soifua manuia o whanau, i fiti ina ia sila tutoa i vaenga nei. Ua whaia le tula whono i le malo tonga, o le ale toe talia ina le avatu i ona lau whanua mai isi atunu u, ni ta ava le ua silia i le ta se fulu tausanga pe siliatu. Se lau afe ta la tupe tonga le sala le tangata e so lia lea tula whono, e tusa lea ma le wha se fulu tasi afe, fitu se lau limba se fulu waluita la Amerika. Na li patia e le tio wha avau maloa New Zealand, o lea wa ave fo ile avea ile mtanga luenga wafu, ina ia mata i tuhuta ma wha mumoli, e mawhai aio na whaetino loa le finangalo le malo, ma e amata atu i le masina o Februari le tausanga fau, o na whamamalu le tula whono. E ui i le te o nisi le tula whono, ai ua ta maui whamaumaunga loa ia o tula whono ma whaasalanga, ale malo tonga, lea whaai unga ua whaia e ona taitai. Tala whauna mole nei vaenga le aso, manua tele fuafuanga o whianga i malea tunu u. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le marketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo lima fao, fa mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Le na wa whaafonga le tātou antunuu i le toi whansalawina wa tātou tala fau pe ona saunia matapeneina tu fantasia. Ea whonga i nātu fōi ea le sunga ia matawai nei sāko le vaenga o tala fau. Ea o lewa taunu mai ea le tātou ripoti mai le tātou maketi whunga lei. Pei fōi ona tu fantasia ea maubina mai. Ea le sunga ia te Filipepe Don Moe Mausu ea o le vaenga a le tātou ala leo nei ea wa foi le mai moa ma le whaafonga le tātou watu no.
le nei fo i tae au o le aso lulu nei aso tolu te sema lua felua sulima ia malo soifo manuia malo le soifo sopo le nei tae au vi ia le atua le o tatou lia manuia ia le onga tonu le nei vai aso ai o le fo utu sa watu tatou faasalau o le tatou lipoti le maketi funga le nei ia awana sila fia ia o le anga i mai le malo le atunu i whainga whaataunga ia a mai se foi ia o le tatou wasia lea o le tūle iai ia fua whae le leanga ia i se tātou tunu. Le la tātou wha solo atu ia i tau talo iwa a matana fola mali nei tai au. Ia, sila mani tātou tunu u lea ua tau nu umai le tātou wa tangatalo ia. Ia, na ua a matana fola i o na tau talo. Tolu talo o le talo mumu ma le talo pae pae. Ia, ma lolo soi fua manuia tamani nei tai au. O le vana uso mai? Le kua kangu mat whanau, ia. Whele sa we lau whaatau ngā talo? Ko ngā kausa mo kuala ngā maa ilon maunga. O ilon maunga, Ia, no so. Ia, le tau talo? O le alu lua suka lai di, kou kalu. Lo whaatai. Ia. Lua sulta lai le tolu talo. Ia, nā peona e sila ma iai. Talo mumu ma le talo pai pai. Tele le au whai. Tele le au whai le ua tau nuu ma fola le tātou maketi au whaipaka ma tua le lei. Ia, hei ma tātou au whaipālangi e pe ona sila ma iai. Ia, ma naia. Ia, o mau fo i tātou ato ulu, ma wa ato ulu. Ia, i le nei tai au uru ma whala. Ia, ma le uru ma opo. Tele le whai. Tele le uta whai lea ua i nei le tātou maketi. Maua ia paputunga popo, po o tau popo. Suluta la, lua fa ono valu. Valu popo, ia iei maisi wha putunga ia tai tolu. Mana ia la popo. La popo popo. Leo ia tato fusilu au, tato maketi nei. Ta la fusilu au. Ia o isi tato popo na. Ka solo atu isi tato tau talo na, al talo mumu, mal talo pae pae. Ia lea ua fola lua sulta la al tau talo. Ia iei maisi talo papae na. Ia, o loo iai ma au whaipalangi umine na. Ia, tato au whaipaka le na, au lua whaipaka. Manaia, ia, tele ato ulu, ulu maa whala, ulu maa opo, ulu maa whala manaia. Ia, o ise tato talo na lea ua, lua sulu tā la le tau talo pae pae, na talo pae pae lava. Maua tātou ta amutonga, la popoa, manaia, ta amutonga. Ia o isi ta amuna leo fola, ia o isi lai tono le ato. Sila mai le tātou tunu. Ia te le lava le talo. Le lava ua amatana usu mai le malo le atunu. Ia o isi tātou talo la popoa na. Tolu talo i le lua suru tā la. La po talo. Talo mumu, talo pae pae. Ia, lua sulta la talo, lua fa ono fitu. Fitu valu talo el talo, lua sulta la. Ia, ele lei lava lau vave mai. Pa sau talo nei tae au. Ia, manuo lea ua. Amatana ngai mai le malo tato turu. Ia o tele lava le whai pālangi. Ia tele matato ato ulu. Ia o loo mau lava le tato maketi nei funga lei. Maua matato ato koko. Ia pula le lei. Mana ia fia tau ato koko. Tolu sultala ato koko. Tolu sultala ato koko mana ia. Ia o isa tato talo na leo a matona. Hola, lua sultala talo. Lua fa lima ono talo tau talo. Manaia. O le ai tātou tanga talo ia le i taitaina umana fola. Tātou tanga talo ia tau no mai. Ia i le usu mai le atunu ul nei vaenga le tai au. Mai se lau fai whatoanga. Sila mai lo o te le lava le talo. Ia talo pae pae o le talo mumu. Tasi lava le tau le alo e tātou tau talo. Ia o le lua sulta lai le tau talo. Tasi lava le talo mumu le na. Ia sila mai. Lua sulta la tau talo.
Ia o i se tātou ta amutonga ia. Manai al sa o le lei ta amu, manai al whaalifu, ia angai mai. Tele le au whai pālangi matua le lei, manai le la popoa au whai pālangi, poila pālangi, sila mai. Ia lo tātou atunu i magumala au whai Samoa. Matua le lei, kasi au le lei au whai. Kasi manai au. Ia, o isi tātou au whai paka na. Ia, o le si tātou ato uruna. Ia, tātou se mai o loo te le lava tātou talo. Le alo o te tono le tātou marketi nei tae au. Tātou talo, te tele whaputunga talo, lua sulta la le tau talo, lo whewhiloi, talo mumu, ma le talo pae. Ia, i le anga i mai se tātou tulo. Ia, maua tātou ato popo. Ia, le ropo i onga ako popo ia. Mana ia, se meo le lua sulta la ato popo le. Ia, la langa le ato tuu le i te tono. Tele tātou. Ia, o le talo. Sila mai to inga talo na. O talo mumu, talo pae, lua sulta la talo. O isi whaputunga ia lele i fola. I lela e mawel to inga sais talo le la po, alava lea. Tātou au whai. Ia au whai pālangi. Me o sila mai ele tātou tunuu. Ia tātou a tele lau whai paka. Tele lau whai paka le lo maua. Ia i nei tātou marketi, i nei tae au. Matua le lei. Ia o ise tātou au whai na. Tuli manu pito i luma. Pasanga i ma Frankie le wo o mai ei tātou a mea poeata. Ia tele tātou tau talo lua sulta la alfa putunga. O lo whewhiloi, talo mumu, ma le talo pae. Maua i matato a koesi. Maua a koesi. Ia o ngal supoesi, ko koesi. Ia o ngal malua le tae au. Ia le na o lo o alu lava le tau talo. Mana ia lua sulta la le tau talo. La popo a talo. Lua sulta la le tau talo. Ia lava le ia ili a inga. Tolu talo la popo lava talo mumu, talo pae. Ia talo na mai saanga si umu. Ia sila mai lo mau mal talo saiko. Ia tele le tau popo. Tele le popo le tātou marketi. Tele le fo mau tātou fusilu au, tala fusilu au. E sipula, mawala maukeni. Ia, maua tātou a pepa ki polo. Maua tātou pepa ki polo. Ia maua e mal tapaa. Ka tau e mal pepa tapaa. Ia tele le whaipula, misi luki. Tai whaipula misi luki. Ia, ele mai tau ato le tātou tunu. Ia lana o tātou e sipula na sole e se koe ngā esi ali. Ia maua i male esi umi ale na e sipula, e si tatafa, e si ele i pula le lei. Ia ki polo na si hawhawhine na lo o whaia whapepa na ki polo. Whia tau pepa ki polo? 5 tāla pepa ki polo. Ia o ngā ioka, o ngā vai, ia o ngā tau mawhitanga. Ia, mawal whai pula o le whai pālangi. 2 tāla. Tele le maukeni. Mawala maukeni 10 tāla, 5 tāla. Maua malpe paango. Ia, sila mai o ise tātou tanga talo na. Ia lele i folaina. Tele le fala. Pula le fala, le fuata fala le nei taimi. Manaya au le lei pepa ki polo na la popo a 5 tāla mawale a piu ia mai siti polo na la iti ia o si faletua le na ia o lo fa pepa na tamato ia ele nei vaenga tai au
Soifua manuia faletua. Ia langi mala fionga. E fia le tau le pepa kamako le iai. Ia le te avea le 5 tala. 5 tala fele sa wera pa. O fasto uta. Fasto uta fa tai manuia neas. Ia papena ko. Ai, ia na 5 tala. Mau male spring onion. Mau le spring onion. La popoa. Ia o fusilu au. Pulla tato wavi ngeka. Oka se ole lei tele la avoka. Tele la avoka ile. Mai tau mai al tato tunu. Ia tele tanga talo. Sila mai. Ia ele itai na umana fola ia talo ia tono al tato tunu. O i se tau talo na lua sul tala ola te tele o whaputunga. Tele male au fai. Au fai pālangi. O ka noa ai. Le la tato o atu vaenga le ia koko Samoa. Tele le koko Samoa. Tele le koko Samoa le mau koko maka. O ka se au le lei. Naia. Ia, whetau i tonu lau fo i malto tele le aturu wanga i mai aturu mamau. Ia po nai fo i toi tape nai toi tali watu i aturu mamau. Mawar koko e whaise oso. Mau mal pepa ngiangi. La popoa pepa ngiangi o pepa tipolo. Ia, mau le tauanga, ma le fala. Tele le fala ai. Mau hoi tauanga. O ise tatou talo na. Ia, te tele whaputunga talo e lua sul tala. O le tau masani lawa na lua sul tala le alo i tatou talo. Ia, o ise tatou pepa kipolo ia. Maua markukama o le whaipula pālangi, whaipula misiluki, o le kauanga, o le esi, o le maukengi. Tele mana anuai. Ia, maua tatou pepa koko whaamango, manaia. Ia, ki polo maukengi, maua tatou kukama. Ia, tele le esi. Le tau le leila male malua le tae au. Tele le whaipula. Tele le whaipula. Ia, ele mai tau mai. Le maua tatou whaipula Samoa. Maua tatou whaipula Samoa. Ia, ua pula le lei. Tele le fala o le koko. Ia, nā sila mai ai. Fala so se tu ai ngā sais. Tele le whaipula nā whaasolo mai. O, ka le tele o le maukeni. Ia, ma tātou tai whai whaapula. Ia, o le whai misiloki. Ia, o ise tātou ta amutonga nā, ma tātou tau popo. Ia, tele lau whai pālangi. Ia, mai se tātou lu au. Fusi lu au tā lale a, luel fusi lu au tono le tātou maketi funga lei. Ia, tātou tau uli. Lua sul tā la. Lua sul tā la e mawale lua se fulu. Pe sili atu foi. Ia, tātou tau popo. Tele tātou tau popo. Sulu tā la, lua sulu tā la. Ia, ele whaafonga mai il tātou tunu o. Ele nei tā iau. Ia, o le sila mai moa mai le nā tātou tunu o le nei tā iau. Ia, ile tele ma le anoanuai. Ia, o fua whaele leanga e pei o na folasia le tātou maketi nei funga lei. O le alo mai tau watu o lo a ngai mai lava le malo le atunu. E mai se lau whai whatoanga. Ia, ile tātou maketi funga lei nei. Ai le leilo vave mai. So mai e whaatea lau whaatau. Ia, mai se vai lau whai whale ainga. Ia, o tau mawhatanga. Anai matua tau si tonu mawata malawa. Ia, e lei lava lauanga i mai tele le talo, tele le whai o le ulu. Koko Samoa, ia tele le popo lu au. Ia, o vaenga uma e tapena i tau mawhatanga. Ia, ale mamalo se tātou. Tino, a tātou li poti atu na. E le tātou maketi funga lei i le neia salulu. Manu te leina fōwhanga. Ia, malawa singo neia so whamanuia le lii. Tau whasui fua. If you fell over to Fatalo Fatum for Felo. Ia whaia i se
Whaamali loto, maua le whamama avenga, mo oe malau bisinisi. Ua so'o ai Samoa, Amerika Samoa, Tokelau, ma le lalolangi atoa. Ia nā la leo a mo 5 whao, wha mo iwa tasi tesi ma le tasi, iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le wha. Vala au nei loa i le telefoni, valu whalua, ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau i loa. 2AB, le siu fofongo Samoa, numero tasi. O le naua mai moa ma whaafonga le tātou wantu nuu hia i se whaupoponga le tātou ripoti mai le tātou maketi funga lei. Ea pei foi ana tūsau mai e tātou whansalaunga ea mawina mai le tau whai a te Filipepe Don Moe Mausu ea i le neifo i vaenga o le tai au. Ea i le mai moa ma le whaafonga le tātou wantu nuu i le tele ma le anoa noa i o fua whae le leanga. Me se foi o whaalau aina tau mawhamata ia o lo whapenau na ia i le tātou maketi funga lei whaasoo ia i le nei foi vaenga o le tai au. Te renise vaenga naua tātou ripoti o le maketi e pei o na saunga toi forsunga Twain ia ma le mai mo mai ma whaafonga mai o le tātou tunu ia i le tātou Paul Kalamere na ia Salulu asa whalaide ia papefoi mta o le stona e jo por kala me tūturi loa i fōi le tūla tū o tina e o le ngā rurue ia le ngata le whai whātoanga ia o vaenga o lau tō i so se vaenga me se lava le mana o ngā man whanau nau ta inga o le tātou malo ina ia tātou bōri mauina pēa ia le lava le o tau mafa le iei o tau mafa ia i vaenga fōi o tātou au ngā rua i le vau, la e fia ai solo isi atunu, wa tātou mori mau ngā isi ero isi atunu. Ia o la e kausua i ngā tau mafa, kausua i ngā ko mea ai o arsua vai, ia o tātou mori mau pēa, ia tele o whamanu yanga. Ia e tawara mai le ngā rua, ia e mau ai fo ia lātou seleni wai, le foi lawa se e mai la foi whātou, anga lātou mai la ko ia ai se ia ka ko va kwere kupe ia wa ka ko wa foi lengo fa ko anga kele le foi a mi sa ko ia ka foi vai foi nga kala e kere foi anga sa wa sino ba manga le skuma ke fa mo nga ia fa i fa ia ta man wi te Filipepe nei vai ngol ta o le makeka di ngai ma faso ia o le fai mai faso o le foi boku ai faso o la makeki ngawa alo ke ronga le o ngai foi ale ke le foi ngasa wa sinang ko anga le ko la fai wa le te fa longo to le fai mai fanga fai ia ai man ko so se me al tata ofisa sa wa mafai ia man to foi la wa tanga ile vaenga le la ia fa so o i lona mau tamalona lawa i le afioanga o ele se pa matua o yatu ele se pa tua o tua ele se pa tua o no winga ia o fa ia o lai fangua lai o mangua lai isi fa ia ku o e fala la mai ia e fa ma o fa ia kwa o ia ia wa ke o fo le kupo fo ngai fa e fa mai ngale fa o longo winga kai kasi fa e la tau sa minga le asa yo fainga lo la mo ka fan mai fa fo te ho ya ina ia tu langa vole au te loa ua tele na mata ni so ngā ruenga mai moa mai o na ua tele me mata tele kau karo kere kau whai o ke vai foi ngā kere ka mu ia me se a o ka foi la foi siri o la ka mu le ka se ara ki kiro ka mu konga kau le isi ka mu kini ia bo maso ia sa moa me o ka mu la fola mai sko ngā ka mu ese ka mu na sama wa sai ka mu na yo le ska mu sai ia so ia mo se asa ko mo pe ya la le mo sa ka ko ka ma ka mu konga ai fa fuar ka panga ka se ma ia fa nga i lofo lingor ka mukonga o la ofisini pe ka pe o lango le kolisile o la veli e lang me maka ma lang sama isi me okay e sa no ri maule a tafi e sa le le foi le o le fai maru fa so e fai mal tato li pots ia e na te sila fia ai pe fa pe i ta mu me ta wa o tato li pots ia ta mu tonga ta mu ni kini ele ia i lava se ta mu fi senga mau tato market e okay lo va so ele sila fia tu pa i wa nga ia ai mai ya ka mo ka mu kini
Le ai langa o mako. Le nga ka o rual ka mu kingi. Ka mu fi senga le ke ka ngo kwai. Ka mu nga o la lunga le ma ya mako sa vai. Le ai langa o mako la. Mako lunga le maunga. O mako vi ke le o fa. Me langa o fai pa langi ma fai misiruki i le maunga vai an mo kwa manga ia. Me langa wa lengo ofisiria wa ka le ke le ka mu. O no winga vaso. O no winga wa le e la tuai ni lunga le maunga. No winga le fai vo inga le ku. Mar pa wa me kere lunga le maunga ka maringi o mo. Ai ke lo ngale ma fe kau ia ya sto na e fa kau ia laki. Ai e sa wa tuai e fa kau e koso me ar kolori or kanga laisa. Ya kama vave. Ya kama vave kama nga wa o nga kule poro ko ku le lisa. Ngoala male lua usul ma ke ti funga le itaya uma ya ele ma wase lua to na ila sa. Ya. Mai foi o kamasangi ko ele se o kalo ma se o ko fa ide ye. E wai le foi kamanga. Ele le foi kamanga ka ka lua ko pakengi ya. Se o lo ngo kalo lo sfukala. Ola ia ile malo le tulu mai la lo maunga. O ale sa ia o vai lu tai o fasto ia o si umu ia o la tuale ipata ia o le faitulai o I falatai ia o la ia tato wa malo le tunu wa masela o fai fa to anga tato market o ka se tele malano no i o talo. Talo fa i o ulu o koko sa moa ia o le taamu elo ia se talo pa langi elo ia se ufi taimi nei ia wa o la ka ika fuinga ia wa malesi me o ka le va ia fa talo pa langi wa ka ke le manga ia ka manga ka pa langi pe fo el fis pakeka be sa la pa ya esa kamar pa pe esa va so ma to sa vai ai mal pa eles kama itole se ainga walu fa esa kamar pa o kalpara nge faris faris wa mar pa sol mo ka kia la vela mai lola ia vela la fa ni ele foi foi e ainga pa wa kule angu Yo ala kwa sa kamar pa o vave e ka war for kai mina ko fo se ole la langi ni e ko mai ko se kai no mo vinga ai sa o na ko tele vitamin C vitamin D vitamin E wala kala ka ko kai for sa kala sa pa kamu ole ma futa mai fotia ole fa be mai fotia ia fotia ole ta mufi senga e lanu sama kama le ya na ia mala fotia wai on ma fai ku o yo to fai tu ma fai ku le sa ka mufi senga usala ka fuala ai e pe a miole anga me yo ka mu ngol ko fai ku ele ku fa mai la ma ku fai ku ke o fo ka ika i mol tamo fai nga le lua mati wai le ke i ma se ka mu fi senga I lungal mango vai pe fa ele nga lue o la mala va le ma uma fotia ia wa ma o ko kor ka mu ia e o fo le moli e o moli le tele ni se tangata va mai fai me va piko yo le atua so le ave anga o moli o le ile kuala ka wa si le ni moli ele ai o ko anga vo ia ko mo ko anga vo ko ke le mori o la ko e wa pe ko fai ku fa ka si fa so fai singa mau yo fa so ia lo tele na usule to tele so tato atunu ia me se fo yo le fa nau e tu lango ta penanga ia la tu suenga ia o le to tele le malo so tato atunu le mafuta mai ona o tato talo no nei fo fa ele le anga wa mai foi la to fina ngalo ya le tala no mai fo tia I tu langa fo fai le le u se kala ngo mai ya fo tia ya fai me o tamu o le talo ai ka keri vai ya kai kai santo anga ai kai doi e ma sani ona nga e mission tu e o se on tua agua ma tua fo tia tele no foi nei ia o no le no fa onga I nei ia o se on tua ala langa wo vai o ma tau ia se vai ia fa pena e tele ala o to anga stoi ina ia le sau au mai le mi kamera mere mo fa onga ia ia e telefone to foi stoi ina se vai ia o le a to tau ana fa to anga ia langa le o la iskamo so le si afal kore or kaore or melanga mai de wa moko mai ia sorry ia fatalo fatu ia
Ia Marie leo talo sio. O lo fa pe na on fa pe mai o lo mafuta mai nai Brisbane. Oliana se ula fai o loa fa pe mai ia ole suka mai tufta foi. Ia langa ole vidi mai le suka le vai le Fanta. Oi, Fanta, oi. Oi, makau kia na o koa. Ole yo all time le Fanta i tufta foi. Ia le na me nga o ia ko ia o luai. Ai manuanga nga ia ko i o tufta foi a mata tua i wan mata fai tua le. Pe ol mata ta fatolu ale fa le lima ne ia fu tufta foi. Fa le lima ne ia fu tufta foi. La kau pipi mai siwa nga yo share o fa la lupo. Ia kau apa mai masko inga ngei o sa kaua. O wa le ka mai ia sa le ko ya. I fa pe mo wa yo le Fanta foi la fai mai o. Ia ai ana i fai tu awa olena mata nom faso olen fa fonga faso ole ta pena le au fusua mai lolonga o lena ole wa le kan ngo mai foi ir vai nga i ko lua le ala suenya o kengi pa me ole suenya nga au kengi ala fa mai pem fai o nga waku e sale kongi maka flipepi Kei lola ele nga fatia e mai ona tongi la panga. Kau kala panga. Awa lenga o fai e o kengi o le pengsula o panga mafa mea. Ku sai a maka va pea. Ai o mai fongo va. Ku sa ko nga fusula la kolenge mai. E a maka o fai me fai pele. Ai o mai fonga i o kingi. O kalai me fai pele. O le vai aso le nei ma le nei aso. Le fa mamalu ai ila to ia fianga tu mau le soifua. Ia ile lalulangi atoa le International Disability Day. E le fa mo tele ale tatum tanga luengo tinam te mai tai. Be au le fai pa anga ai ma ngadu le va lu ai ma vai foi le no le lofa. Po le nola. Ia ila to foi ia fianga tu mau le soifua. Fa man via to ile tua ia male fa maluina o le foi aso ta ua to ia. Wa ta to no foi mo se a tonga le nei fa mo ta ua le nei aso. Ia mai le vai ngo tatu telefon mai vai fanua. E pe foi ona fa maluina ai. Ia le la to aso fa pitoa. Ia nei vai aso tele ia aso fa va malo le na tatu fa maluina aso nga fu voi le na fa malu ai pe na mata no faso. Ia le na fa maluina ai foi ia le fa mai foi le HIV/AIDS. I la tau o maliliu, ma i la tau o loo soifua, i mwha pena o na tali atui i o onga o le wha Ia pei fo i ona iai, ia i le nei fo i vai tau, ma le nei fo i masina. O te le loa iai le po i se kiua, ia o le wha mai nei, awai, o le wha mai le no wha longo ia o wa unga. Mai no lai titi o ta unga wha pia, tu lon wha whanga mai, wha pia o le wha mai oti. O le wha mai oti lea, ia o to tele e fo inisi o tamali ia manisi fo i o tangata tau aloa, ia o lea ua mau ailo la tu soifua na o le wha mai nei. Ia o lo whanga solo pia, ia ele ngata le tātou tunu. Ia mai se fo i ole lanlangi atoa i lalo le wha la poto tonga soifua malaloina lanlangi atoa. O lo whanga solo pia ia awala tamu whai ai mōr puipuinga. Ia mōr puipuinga. Ai o le mea sa ora vai e le ima whai ona i se kiua. Na o awala e puipui ai. Mai le ono a fia le wha mai le HIV and AIDS a vaso. Nānei Nānei wa o le siare me wha sa i masinga ne o te se mai tau sauma. Ia maka kamare o le wha mai i tēro puipuinga. Ia ma awala i se ese. Ia i tau mai wāna ngore i tātou whaenga whanero tātou o tunu wa a whiai. E whai nisu wa AVC soifua mareola. Ia o lea tātou te ka whiofi umaia i pe o ngatara. Ia o ngai sau pe wha mai ma wha whita au li letai mi letai. Ai maro te roe te nisu o pokala me sanga ia pea ia nei vai aso ia mani masina na tau ia tulanga o tama. Ia ole na pei foi ona taltanoa toi foi male do vai a faz o tau loa me se foi te Filipepe ia tulanga o asu fa mamalu ia fa ale fa va malo foi pe ona iai ia le nei foi vai tau male nei aso se sino fa fianga ia te liu mai ia fa wa le tatu fa soa ia le nei foi vai ngole tai au Sam Chukun male fa fianga Mary's Boy Child.
newborn king to see. Pa-rum-pa-pum-pum. Our finest gifts we'll bring. Pa-rum-pa-pum-pum. To lay before the king. Pa-rum-pa-pum-pum. Rum-pa-pum-pum. Rum-pa-pum-pum. So to honor him, pa-rum-pa-pum-pum, when we come. Wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Vala au mai le vaenga le marketi. Mo sau fa la wiloa e fia faya i se tau fa amali loto. Mo le fa mama avenga. Mo oe malau businesi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, Tokelau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao. Fa mo iwa tasi tesi maletasi. Iwa lua tesi maletasi. Maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu fa lua ono tasi fitu, ma fa fesili mo le vaenga o fa la wiloa. Tuipi le si ufufongo Samoa, numero tasi. Tebele wantia le tautua le unanga la wala leo le si ufufongo Samoa le nei vaenga o le tae. Au leo atoe se 40 minute na ta leo le iwa ya vaenga bulbuli foi o le tato por kalame o le talofa Samoa ya ai le taulunga ina foi. E le nei foi vaenga o le tae ao ia ai mese ai ia o le usu ai o le to tele tu te manga luenga ia ai mese ai o le whanau
ia le na foi mo tapena ia la tu suenga nei leiva ia i le tu foi mo le nanga ala wala le o siu fonga o sa mo le tu IP ia vai nga bulbula tatu por kala me fa so e te tonu foi ia la mai bom fa fonga mai lu tanto wa tunu ele ngate sa mo nei me se foi o tunu mamau ia wala nga o le taimia nei ma pili o ta masani nei pe wa tu mamaina me uma le toteli ia wa tu mamaina foi pitala ula tu ma tu o le toteli na mai ala nga tongi ia o mai a foi a telo ni se vai ngo onga ti va ngana ni se vai ngo toi ia ta to le unga lu we ia o tu mamaina me foi de saru pe ko kasi pe ko vo ia so o fa ku la ngali dia de se i ele so fo pa mesia o tu mamaina foi de pa ku se venga ma fa mai ia ele nga tau tatou tangata ngalu lue masan ia me se foi nei tatou te ta malo ia ma so se uranga ma so se vaenga ia o le au ka ku mai ka fa ui ia o mama nei taimi wa se foi na o le sia lo wa makanku wa ni kai bi ngatsa wa ki computer ia va ia i bedi ma ia fai ngai Facebook foi se se fulu pe ko se fulu ia ka se fa se fulu ai fa malo tatu tu ma foi wa tele na tau no to tele official fa nga ruega yo fai mia fia tatu fe lango mai ia malo fale si lesi a wale ika lesi no le kai mo kisimasi o cinco pel me kai mo cinco pel ma kai mo papa o mo bongo fagu e ali ta vir pepe papa o ya kele no wa kele o kele masange ya uia e papa o vai foi lesi vai nga fa me fa pasi na singa fasi milo vai ngale ya pasi vai que no mo faço o papao la ka que era papatu e mamãe a velta tu por clamel ne vai ngole tayao ia malo fa tai tawalungal ta tu klame talo vala sa mo le nei ta la solulu ia mai le afionga ia fa so tauloa an seto sevilio mai se fo io le sunga ya tupai Dwayne ia fa tau tai al ta tu por klame ai mo le ngang fa tai telefo le mamalu mal pa ia nei tatu pa anga ila tau ma ta mai lunga tatu o penga te fa ilangi ia ma fe autus tu sia foi ma fa mani anga nei ta ia o le nganga foi le nai na ia anga leile li tiu te ma faiva o la vasinga SSF ngai ma se tatu tunu a mai sel fa funga bai nei tatu pa anga ia tunu mau manuia tele nei aso ia o le tatu to ia fo tatu po klame tala lava Samoa ia ele taimi masani ata ia manuia nei aso mani ve suenga nei fa nau ia o le na be on fa mai ma tulunga mai e le sunga te Filipe don mau e mausu ia le tanto por klame ia le nei vaenga o le taiao ia o le tulanga lava le na fa manuia le tua la foi se matou upu ma se matou tala o le tau tamali ia fa malulu atu ele mai mo ma le fa fonga mai le tatou tunu tane iva fa fonga le tatou tunu ia tatou telefon ma le litio fa malo ni sila ia ile nei fo i vai ngole tai au fa man via tele le tua i lu fale ma lu fafo me se fo i o lava singa o tiu te manga luenga o le afia nga iai lo tatou wa tunu ile nei vai ngole aso me se le onga tu tonu o le nei vai aso